se ileng sa o tlang pelo ya ka ke a o tshwarwa moshemane ya dilemo di 17 a qoswa ka o bolaya ngwanana wa lemo tse 11 mebile bolelwa mo a neng a mo patile teng hlakeng la tswekere ka mona o belaelwa ka ketso ena e mpe ya peto ya o bolaya le ya ho pata o le modile 17 o sa bila tseba hore ha ke entse ntho e jwalo ke bolaile ke lokela hore ke pate ebile o tseba le mo a lokelang hore a tla pate teng o mo pata lehlakeng la tswekere mo a tsebang hore ho teteane kabela hape ka o tla pelo ke ngwanana wa lemo tse 22 a ileng a tshwarwa le yena patile motho ka tlasa bethe bona dilemo tsena fela ke dilemo tseo bana ba lokelang hore be ba sekolong ka tsona ke dilemo tsena tse lokelang hore bana ba ithuta mme a ithuta hore nakong e tlang bophelo ba bona le bokamoso ba bona e be bokamoso bo tjhabileng ele 12 metsotso ka morao hora ya borobong ke kgola o tsuile hantle ngwana mme ho seng hona antatehle le wena mme tloela nthwena lona ya o se buisane ka tlung le bakela bana ba lona bodutu lebakela bana bodutu bana ba lona ha bana thabo ka baka la lona ha le buisane hona jwale ha ona ya buang le mong a temon la penla ha le dula ntlong e lengwe empa le roba la phapusing tse fapaneng e mong o roba la phapusing ya hae ya no roba la phapusing ya hae la tla la sotla ka meya ya bana la tla la sotla ka meya ya bana me bana le bana ba lona Mauba ke ne ke bala buka ya Daniel Goleman ke dutse fatshe ke bala buka ena e buang ka maikutlo buka e ngotsweng ke Daniel Goleman Kona le ntho e kileng ka kopana le yona bukeng ena mo teng a buang ka motsamaisi wa company e kgolo e tsang dinomaphodi ona bua ka motsamaisi wa Pepsi Cola mo teng a itseng ha bua ka motsamaisi enwa a re hukile ha ba le motsamaisi mo ya bitswang Wayne a re Wayne ha o no fihla o kena mosebetsing ona bua dintho tse pedi fela a re ntho e tla etsa re ko leleke mosebetsing mona ya pele ke leshano a re ya bobedi e tla etsa re ko leleke company ena ye kgolo ko rahe ko kenye seeta o tswe monyako o matha ke o pheha dinomoro empa e kgolo hara tsona ke leshano
go tloa mona ke ntse ke bala buka ena ke theoa le yona go na le mo tenkileng ka kopana le lecturer e nngwe e neng e bua hape yona e bua ka motho ya leng manipulative kore wa tsa motho ya sebedisang mekgwa e mengata ye fapaneng ya ho etsa hore a fumane dintho kapa ya ho etsa hore a o atamele ya ho etsa hore a o atametse ya tlang ho sebedisa nako nngwe le shano le lengata o tloa mona sebedise bo ditshoso tsa hore ha o sa etsale tjena kilo ipolaya ha o etsa gore motho ya sebedisang ya na le mekgwa eno ya ho pheha ya ho apeha ya ho ritela dintho tse gore sa tla tsore motho ona ke sonohle motho ona ke tla mutlela bohloko jwale lecturer ena university ena e re yona motho ya jwalo o na bolella bana ba ba rutang gore ke hloile moithuti ya jwalo ha ke mo batle are motho ya jwalo ha ke mo batle motho ya jwalo ke mo hloile ha ke no ruta ngwana ya jwalo ka phaposing ena eo ke leng ka ho yona ku file taba ya Wayne motsamaisi wa company e kholo ya dinomaphodi a ileng hare nna o keke wa sebetsa le nna o le leshano ka bela ka ufa hape ka lecturer yena university e reng go ngwana nkeke ka sebetsa kapa ka o ruta nna o pheha ka mashano o sa bue nnete o le motho ya batlang go utlwela bohloko o etsa batho hore ka nnete nna ke batho mona ha ba nthate nna batho ba tsena ba a re nna ngwana a jwalo ha ke morati ha ke mo utlwisisi go bane qetello ya hae lo bolaya aka bolaya motle ke bua le wena hoseng hona ka jeno re na le mathata a mangata a raparetseng kwano Afrika Borwa mathata le ratong re na le mathata le ratong re na le mathata le ratong re na le mathata le ratong ka jeno lena re na le mathata le ratong mo batjha ba bolayanang teng mo batjha ba bolayanang teng mo batho ba ratanang ba bolayanang teng go na le dintho tseo re phelang ka re o tsona hana jwale tse bitswang bo di-X ya ka e a mpatla ha ke phomole X ya ka ha emphe boroko ha emphomotse wa ntsoma tšwetsa gore o tlo mpolaya tšwetsa gore yena mo a tla mphumana teng o tla nthunya ntho tsena ka ho na le mathata a mangata maratong mona ho na le mathata a mangata maratong mona mathata a mangata maratong mona a libisang le hore batho ba be ba bolae batho ba bang ho sa kgathaletsehe o mosadi kapa o monna o ngwanana kapa o moshemane wa tshwana hona jwale hobane ke mona ke sa tswa bua ka banana ke sa tswa bua ka bona ba hlabileng ba hlankana ka dithipa ba ishwa ngwanana a pata motho ka sabete motho motle a ko buele nna o ko ngolle hle
ke utlwe wena eno gore yena ha batle motho a leshano o mmojwetsa a fihla company ha mo emele ore mamele go thano o hirwa ke motho enwa o fihla o kena fela o kena o jwetsa gore ha ke batle motho a leshano ha ke batle motho ya tlatla a mpolela leshano a re ke a o lele ka ko o kenya seeta ka yona nako yona eo ke mang motswadi hona jwale ya ntseng a batla ngwana wa ngwanana a kene maratong ke mang motswadi hona jwale ya batlang gore ngwana wa moshimane a kene maratong ke mang hona jwale motswadi ya kareng hey nna ka nnete ngwanaka ha ka kena ke ka jono batswadi ba dula ba tshuile ka jono batswadi ha ba khone o phomola ka jono batswadi ha ba khone o robala ba bang ha ba khone le o rapela ha ngwana ka qala fela re mme ke se ke na le motho motswadi o phamisa matso a re jo Ntate Mutahunga hona le motho ya renga nna ke dula le molekano wa le motse 62 se ile motho a moholo ya tileng o rata ho bua ka batho ba bang ha le hae ka tlunga hore banna ba bang ba etsa tjena batho ba bang ba etsa tjena gore o nketsa sono sa hae jwale ha se ke sheba dintho tsena ke fumane hantle hore ke yena ya etsang dintho tsena o bapala ka nna o nketsa sehole o nketsa tsikitsiki ya hae Moche ke itse o kongolle kwano melaetsa ke a bona ya kena WhatsApp mona tshebeletsong e kholo go le SADFM ke batla re ke re bue yona taba ena moruti maine taba ena mo batho ba gore ba hlolang lo laola maikutlo ha ke bala hape buka ena ya Daniel Coleman mo wa buang ka maikutlo or ha January santsane re bua ka taba ya lerato le lekana le etsang gore batho ba bolayane le etsang gore batho ba batlelane batho mme a batle batho ba ka bolayang molekano wa hae mme a batle batho ba ka bolayang mohlankana wa hae a batle batho ba ka tlosang mothemo gore ntho tsena kaofela gore di tswa nthong ene bitswang leratong di tswa leratong kaofela ntho tsena jwale ke ipotsa rona ke lerato le jwang lena le bakang mathata makana-kana a dipolano ke lerato le jwang lena le etsang hore le motho o no thwe ke ex hore ex ya ka ya ntsoma ngwana ka o bolauwe ke ex boyfriend ya hae o bolauwe ke ex boyfriend ya hae kapa e ka nna ba girlfriend ya hae
wa bona motho motle bukeng ena ya Daniel Coleman eo go jwetsitseng ka yona ho na le mo teng ho buang ka bohlale ba maikutlo bohlale ba ho laola maikutlo bohlale ba o tshwara maikutlo a hao hore bophelong ba hao o sa kgathaletse o mme o ngwanana kapa o moshemane o lokela ho ba ha o qala o kena leratong ha o qala o kena nthong ya lerato o lokela ho ba le bokgoni ba ho laola maikutlo a hao ha o qala fela o ferreha motho o lokela ho ba le bokgoni ba ho laola maikutlo a hao ha o le ngwanana o ratana le moshemane a hlolehang ho laola maikutlo a hae ya re neng kapa neng a ka nnang a phatloha a se monna motho eo ha o ratana le ngwanana ya phatlolwang fela ke tsela yeo batlang ho mo bontsha dintho ebe o sa phatloha o sa bua ntho di hana o fela o sa bua ntho qetelong a ba qetela o rwakile a se mosadi a se ngwanana motho eo ka motho mona ke bua ka motho ya ngotseng taba ya maikutlo motho ya sa tsebeng ho laola maikutlo a hae o kotsi ka tsela e makatsang ke ka ho mane Finland a o motho motle go ta o reng o motho motle ke ile ka e bala bukena ke tibisitse maikutlo hodima ho laola maikutlo ore batho ba bangata ba shwa ka jeno ba shwella maratong ba shwella matsonga ba ratiwa ba bona ka baka la ba ratiwa ba hlolehang ho laola maikutlo a bona ere ke khutlele mane Finland mo bana dikolong tse tlase tsa di primary hona jwale ba rutwang ka tsela ya ho laola maikutlo bana ba rutwa hore na ha o hlahelwa ke ntho e itseng o lokela ho laola maikutlo a hao jwang ba rutwa hore ha o lahlehelwa ke seo se sebedisang ka tlaseng o tlameha hore o laole maikutlo ha o tlameha hore ha o le ka tlaseng o lahlehelwa ke ballpen o so lwana le bana ba bang o so shapa bana ba bang so bile ba hlabaka ba rutwa tsela ya ho laola maikutlo me ho thwe ha ise ile batswadi ha ise ile batswadi ba ina le malapa ba tla tseba hore na maikutlo a laolwa ka tsela efeng ke ne ke dutse ke bala yona tabena ke re batho bana ba bangata bana ba shwang ba shwellang matsonga ba ratiwa ba bona he taba ke maikutlo mo lecturer na university man America o ile a bolella bana ha ke batle le hore ke sebetse hape le baithuti ba dulang ba ena le dipelaelo tsa hore bona ha ba sebeletswe hantle bona ha ba ratwe bona o khore ke ntho tse wa di buileng a tloa fatshe a tlo lecturer bana motho a phelang ka dipelaelo o tla o bolaya ha ona le mohlankana kapa wena le kharibe kapa mme ka tlunga a letsatsi le letsatsi a phela ka dipelaelo ke o kotsi ke o mahlomo o re lecturer yena o re le mosebetsing ha o ka sebetsa le mosebeletsi a phelang ka dipelaelo ya dulang a belaela hore yena o tshwerwe ka tsela e tjena yena o etswa tjena yena o na le motho motloko e ba le bukena ya emotional intelligence e tla o jwetsa setlolo sa ka se phela
ka o ipata ntate Motaung ex-boyfriend wa motsoma o batla ho mmolaya mme tlolosa ka sena le bana le mohlankana e mong o mo romella di-SMS o mo jwetsa hore o tla tjhesa ntlo bana le mme wa lekgarebe lena ba dula ba tshuile ke nna mme ya buang ditaba tsena a go utlwe he mo mmamedi e motle o utlwana yona ntho eo na ke eno ha ba sa utlwana le motho enwa mme ngwananyana enwa o na le bana ba o seng ba yena ex-boyfriend yena empa ba tla mmola mo le bona bana kore ex-boyfriend ha utlwisise hore lerato le se le fedile maikutlo a hae ha khone ho bua le maikutlo a hae ha khone ho laola maikutlo a hae lecturer yena ya university banna o tlile jwang ke le ba le lebitso la university na mona America o bua yona tabe ka reng ena ha re yena ha moruti motho ya tletseng dipelaelo a re phaposing ya ka mona nka mpa ka sala ka batho ba babedi kapa ba bararo ha ke ruti motho ya na leng ya phelang ka dipelaelo a re bana ha o phela ka dipelaelo ha ona ntho e tla loka mona e tla ra ke tshwere buka ya ngwana itseng ke thusa ngwana itseng o tla bompolella hore o bona eka nna ha ke o rate ke rata yan ke fa yani di marks ho feta yan motho ya phelang ka dipelaelo o dula le cell phone ya hao yai monna ya o belaelang o ya nka cell phone ya hao ngwanaka o tla e phenye kolla o tla e phetla mahafi o tla e batla ntho di hana o fela kore o tla bo phile bophelo bo sa botlwaelang motho a nka cell phone ha a fitla o tswa mosebetsing a nke cell phone ya wa mo he yona a re ke bona no bua le bo mamotsia ntate thuso nna lapeng la ka ha o monate ho hanga ke phela le mosadi reng ha fitla o ba habo a bue le shano lena la ha isale ba habo ba ntloile ha ba batle le ho mpona ka baka la leshano la mofumahadi wa ka baka la leshano fela ke a leboa ntate thuso hobane motsotsong o jwale re dutse re le babedi ke a kgola o mametse ha o bua ka motsamaisi enwa ya bitswang Wayne ya neng a hloile leshano company ya hae o laola maikutlo a hao ho laola wa bona jwalo ka ha a tsho mongodi ena Daniel Coleman kore leshano leno o le nka o tloa mo o tswang teng o ye le lona mosebetsing kore leshano ke bophelo ba hao ho manipulate dintho ke bophelo ba hao ho iketsa sono ho iketsa motho a ka reng ha ratwe ke bophelo ba hao e ba bophelo ba hao ho na le motho ya kgonang ho bophela bophelo bo jwalo ya bo masterang Coleman o re motho ya jwalo wa bophelo ba hao ha o kala o kena tabeng tsa lerato o le mohlankana tshwantse bo tseba lo solva mathata o tseba lo rarolla mathata ke tlo bua solver mo tshebeletsong ya Sesotho ho rarolla mathata ha o sa tsebe ho rarolla mathata ha mathata o etsa hore o phatlowe ha mathata o etsa hore o lwane ha mathata o etsa hore o batle ho bolaya ha mathata o etsa hore ha khona ha monna o tsebe bophelo ha o mosadi ha o tsebe bophelo ntate nna ke phela le monna ya makatsang o ya sebetsa kgwedi a ifedile ha ana tšhelete o bile le mathata mona a ba le mathata kgwedi le kgwedi molekane wa ka ha ana tšhelete re phela ka lona leshano leno mmo le bana kgwedi le kgwedi go bile le bothata kae ha ana tšhelete ke yona ntho Wayne na sa e batlo re ha o kena ho yena company o bo o kena o tlo mmolella taba tsa leshano
ntate nna ke dula le motho ya bohloko jwang ha re ka qabana fela ka bua ntho itseng o mpolella hore o tlo mpolaya ha qeta a ipolaye gore ke bophelo bo re bophelang letsatsi le letsatsi ntate la ke kena le yena hona mane phapusing ya rona ya lekunutu ha bea matsoa hae hodima mmele wa ka o ya hwama hobane kere ho ka etsala ebe ka letsatsing lena ke tsatsi la ka la o qetela o a mpolaya ke phela le motho ya jwalo ke phela le ntate ya jwalo ka tlung ke phela le yena ha lapeng ka tlung motho mo tla ntumella hanyane fela ke ema benkeleng ke tsotla o fapile gore ka batla o bua ntho ena e kana yena le rato le le kana le senang mohau le senang mamello leo le bana ba bo 17 years ba seng ba tseba ho bolaya ba hlabe ba hlankana ka dithipa bana ba bo 20 mammang years ba se ba tseba ho pata ditopo wa di khutsanyana wa mpona ke dula le monna jwang wa mpona ke dula le mosadi ya jwang ke tla shwela cell phone yaka ke tla shwela cell phone yaka bophelo ba ka botla fela bana ba ka etla sala le di khutsana ke shwele fela o searchwa cell phone ke shwele fela o searchwa cell phone ke shwele fela hore monna o batla ho bona hore ke bua le ke shwele hore mosadi enwa ke no motho e montle ngwaneswe o re lecturer yena o re motho ya na le dipelaelo o mathata o re motho ya phelang ka dipelaelo o mathata ruri motho ya phelang ka dipelaelo o ditaba o dinthonto gobane o phela ka dipelaelo motho mongwe ngotse o re nna ebile ke na le ho sala morao ha ke ya di-taxing ke ilo botswa hore na di-taxing mona ke tsamaya le bomang di-taxing mona ke palame le bomang ntate we ke phela bophelo bo bohloko hampe bophelo ba dipelaelo Maxwell yena ha bua ditaba tsena o bua ka hore motho ya hlolang le ho ithuta bophelo mathateng o re a se motho o re motho ya hlolang ho ithuta bophelo mathateng a se motho mapaballo phatswane dumela ngwaneso Jeanette Mohanua le hlono lo senukge mmogo mmeli mmogo le wena mahuta phantsi le wena hle le nyatsang sekgone le wena mpho makobisi ke a leboga ha o dutse le nna ka je motho ya ratang ho dula a itshwareleditse ka mathata a hae gore batho ba mo utlwele bohloko o re ha e khona o ska ikgathatsa ka yena o re motho yeno o re motho ha ona mo tla o isa teng bophelong ya dulang a itshwareleditse mathateng a hae a iphanyehile mathateng a hae fela ka nako tsohle o dula a dutse hodima mathata a hae ebile ntho a e ratang haholo ke ha batho ba ntse ba mo utlwela bohloko ka mathata a hae o re o ske ba utlwana le motho a jwang o ya hana o re motho eno o kotsi le go feta yo o re motho eno o kotsi